Nilot Lásse Kárášjoga boazobealli áigu dahkat spagaid. Veaháš odjo soahkemuoras son sahá guokte muttáges spahkásiid, nappo spahkáávdnasiid. Ákšuin Lásse fierrádai ávdnasiid nu ahte dain šaddet guokte veaháš ojil skiidolagánat. Sullii Allan guhku, sullii dohppehaga guovddu ja suorpmabeale asu. Go dal nuppi spahkkabeali lea nu fierrán, de son dan bijada báldalaga duoin nuppiin ávdnasiin. De son sotjalahttista spahkkabeali ja čippi vuostái son vel sojahallá dan. De dat nuppi spahkkabealli ferrojuvvo seamma ládje. Juo. Go dal spahkkaávdnasat leaba masá gárvvisin ferrojuvvon, bijada son daid báldalaga oaidnit leaba go sullii ovtta mađe ja ovttas ojil. Divustit son gal ferte. Eaŋgalit dadjat leaba spagat guokte oanehis sojut, mat vuogálaččat geatnegaseva oktii spahkkaoaivvi bokte čielggi bajil. Vuollegeažit dain dollojit oktii spahkabáttiin čoavjji vuolde. Buvkkuin ja nábáriin dahká Lásse vuos nuppi spahkkái ráiggi spahkabátti várás. De jorgala spaga dahkat dasa ráiggi mii sulastahttá stuorra čoavddaráiggi. Dat lea njiŋŋálaš spahkka. Gihččá. Dohppaniibbiin čogasta Lásse oaivvi dan spahkkái ja velá báddesaji vuologeahčái. De lea njiŋŋelas spahkka dál válmmaš ja Lásse geavaha dan dego ovdagovvan duon nubbái. Son bijalađii báldalaga ja dahká ráiggi vuologeahčái dan nubbái nai spahkabátti várás. Baigáčča dan nubbái galgá dahkkot buollu mii sáhttá coggojuvvot njiŋŋelas spaga ráigái ja de lohkkadit daid giddalagaid nu. Dies báhkká mas buollu lea namahuvvo Varisbáhkkán, maiddái dasa čogastuvvos báhkkaoaivi. De lea iskastit Suohpabovdas báhkabeali oktii. Lásse bidjá spáhkabátti, boalohas bagai bajil oktii ja nu vuolil maiddái spáhkabáttiin ovtta guvlui geassenláhkai. Go de bidjala sákki daid spáhkabeali gaskii ja geassá daid vuolil oktii spáhkabáttiin, sodjaba dat vuogálaččat. Mun oaban ávki. Na dál lea nu mo hearggi čuožžu. Ii vállje heargi ja dovddusa vel. De lea mannan láhkai dál. Nilot Lásse gocasta daid coggunsbajai suonjiriid goikat vai spáhkabealit bisáneaba muttágis sojil. Soamisbeaivvi maŋŋil vuolgala Lásse noađđehergiin, de galget noađit vuos dahkkot. Guovtte seahka siste leat sus dat mas sus fárrui galget ja dat leaba juo čanastuvvon gitta. Muhto daid ferte bajadallat leaba go ovtta losu. Hui viktet lea dat ahte noađđebealit leaba ovtta losu amas heargi veajihit. Hearggi čielggai maiddái dárbbašuvvo linalaš bagai vuollái. Lásse dan dahká nu ahte duodjá loavdaga dovddusin. Dan dovddusa ala bidjaluvvo vel noađevuolnáhki. De lea ráhkkanan Lásse. Son bidjala spagai noađi ja dovddusiid ala ja de galgá noađđeheargi vižžojuvvot. Lásse guoibmi Ánne Risten doallá hearggi dan botta go Lásse noađusta. Son bidjá dovddusa ja noađevuolnáhki ja de spagai mat vuolil rohttojuvvova gitta spáhkabáttiin. Noađit bajiduvvova spáhkkaoaivvi heaŋgasiid. Okta seahkka goabbagebeallái hearggi. Dat heivehalloba dárkilit amas heargi veajihit. Birasbáddin atnajuvvo lávži, dat galgá doallat noađi sajis amas johtalit. Birasbáddi giddejuvvo spahka oivvidii. Nubbi geahčči das manná birra raddi, dat lea ovdabáddin dahje raddebáddin, nubbi geahčči biddjo birra bađa, bahtabáddin. Noađi eai beasa gal johtalit. Niede atnajuvvui spagat jođedettiin bievlan, die luksajohtimiid vuolde ja nu.